Kosakata Bahasa Inggris tentang alam, nature. Sea, laut. Sky, langit. River, sungai. Mountain, gunung. Sun, matahari. Moon, bulan. Star, bintang. Earth, bumi. Planet, planet. Soil, tanah. Water, air. Rock, batu. Tree, pohon. Sand, pasir. Beach, pantai. Lake, danau. Wind, angin. Rainbow, pelangi. Forest, hutan. Summer, musim panas. Spring, musim semi. Autumn, musim gugur. Winter, musim dingin. Sunny, cerah. Rainy, hujan. Snowy, bersalju. Cloudy, berawan. Thunder, petir. Thunderstorm, hujan badai. Overcast, mendung. Windy, berangin. Stormy, badai. Rainbow, pelangi. Foggy, berkabut. Continent, benua. Ocean, samudera. Island, pulau. Archipelago, kepulauan. Valley, lembah. Hill, bukit.